Ok na, hnub no nyob zoo na cov tsoom phooj ywg na. Ua ke no kuv los mus tham pem me ntsis thiab ib qho xov xwm me ntsis yom. Ib txwm los mas kuv yeej tsis tshua hais xov xwm thiab os, kuv yeej yog los yam khob tej no ua si xwb. Tab sis pom tej no ces tu siab na yom. Nej pom qhov clip video no ces tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, nyob ntuj tim ub teb tim no na thiab cov laus cov hluas, nej saib daim clip video no saib nej ho xav li cas ne yom, kuv mam tso me me. Ua li kuv hais, nyuj ua nyuj ev, neeg ua neeg thauj na. Yus tshuav luag nqe ces yuav tau mus them nqe os, txhob muab me tub me nyuam coj mus muag li no na. No yog ib qho tu siab heev na. No, saib, niam thiab txiv muab ntxhais yuam, niam thiab txiv muab ntxhais yuam coj pais yuav Nplog, ntxhais tsis kam. Siav tom no kuv cia nws nyob nws mas tsis chim ces tag kis kuj zoo siab los mas. Kwv tawm toj nyob no. Thov kom tib neeg sawv daws muaj kev ncaj ncees rau ib niam tub no thiab os. Tais phem tiag. Yug lawv ib leeg ntxhais tab sis mas xam maj muab tus ntxhais mus yuav ib tug, yuav ib tug yawg Nplog, hnub nyoog muaj 40 ntau xyoo twb muaj 50 xyoo na, tus ntxhais tsis kam, tus ntxhais muaj 14 xyoo, tus ntxhais tsis kam ces lawv muab tus leej txiv coj pais zais ces lawv hais tias yog tus ntxhais yuav tus Nplog ces tus leej txiv los no ces xyov tsis paub tias Nplog coj tus leej txiv mus ua cas ces tus leej niam yuam kom tau tus ntxhais yuav tus Nplog xwb xwb li na. Ces tus ntxhais tsis kam ces tus ntxhais khiav tuaj ham tus dab laug tus leej niam tus nus ces tus leej niam tuaj caum tuaj ua heev no tus ntxhais da av no tus leej niam xam maj yuav cab kom tau rau tus Nplog, nrog tus Nplog nyob nrog Nplog pw li na. Tej tus Nplog ntawd yog nws ntse nws tsis kam tuaj yuav nej tus ntxhais os, tej tug neeg muaj neeg yuav tuaj yuav nej tus ntxhais os. Yog neeg tsis txiaj ces lam tuaj txog nej tus ntxhais li os. Thaum ntej nej twb hais tias yog nws tub ntxhais, thaum ntej nej twb tias tub ntxhais sib yeem ces, nej twb tias tub ntxhais sib yeem ces nws yuav nws ho tub ntxhais tsis sib yeem ces tsis pom qab yuam ne, tsam no ces kuj sib yeem nws sib yeem ces nws yuav nws mus. Ces no nej pom qhov video no tas nej xav li cas xwb, nws yog qhov tu siab na, qhov no tsis yog dag, qhov no yog tiag na. No yog qhov no tsis yog cuav na, qhov no yog tseeb no yog phooj ywg na. Ua tu siab na yom. Thov kom cov ua niam ua txiv txhob coj lub siab lim hiam li no na. Yus mus tshuav luag nqe ces yus yog tus mus them lauj, tsis txhob muab me tub me nyuam lauj, me tub me nyuam tsis paub na. Yus tseb qoob loo li cas yus yuav tau mus sau li ntawd lauj. Kuv pom tej no tu siab heev na. Kuv tsis paub nej xav li cas, yog leej twg muaj lus nug dab tsi sau ntawv mus rau qhov clip video no nyob rau ntuj qhuav qab na. Khub niam txiv no hnov tias tuaj lub zos 516 tuaj na, tab sis qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau sab Moos Nkauj uas hais tias lawv tuaj zov tsawb na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, tu siab heev na.